soul rejoice. Its stirring words and melody. And in the first stage, we adopted around 50 villages across the country, across six states. But in the wake of national crisis of COVID-19, we decided to stretch out because it was the time of need. And that's why we came across many areas that were in need. And today, we are here in Nagaland with our five adopted villages, Bate, Ura, Dizafi, Krizafi, and Sitrongse. I'm really happy to have myself as leading this team because it was one of my dreams to be working for the people of Nagaland. On this day of inauguration of Bade Village Community Library, I'd like to take this moment to appreciate the efforts and the heart put by every member of the village as well as the student council, along with the team, in getting this project completed on time so that MLA sir could be here and grace the presence. This project is very symbolic as it is done by the students of Bade village for their future and for the future generation. We as people of this land should have projects of socio-economic development which are prominent to this region, which can talk about the ethos of this land. So in this view, I would request youth unions, village councils, the headmen of the communities and people of the five adopted villages of Gram Seva, SBI Gram Seva, to take on the projects that are very important for their region, for their people. SBI Gram Seva program is always there for the 3 years and plus 2 years to provide support in financial matters and in other matters in terms of guidance in getting the projects which are appropriate for the people of this land. The project would run for a limited time, which is very disheartening, but yes, the villages have to stand on their own someday. And that's why we would just be hand-holding for some time, but we would be raising every corner of the villages for a better socio-economic standards and development. And ultimately, we are aiming for self-reliant and self-sustainable communities in this region. With this, I would like to conclude. Sorry for being so short. All these five adopted villages, regardless of their distances and differences, should unite to provide the best for all and for the future generation. It should reflect the ethos of our forefathers and the generations. Hope to see many officers and many scholars coming out of this village council, sorry, student council library, so that tomorrow we have more number of officers serving the government of Nagaland and the government of India. Thank you and all the very best. I would like to thank all the council members for taking this lead, and I would give you all the very best so that you, as torch bearers, can take up the entire project to a whole new level so that you are inspiring the next generation and carrying forward the ethos of Nagas. Thank you. Dialects to bear with me for a few minutes. Aji laga din tu Bade bosti manu aro Bade Students Union karne ekdam dangor din ase. Congratulation apna khan ke di ase, apna khan bhabna to, apna khan koi thaka, kuribole mon thaka to aji fulfill kuribo karne, kuribo para karne congratulation apna khan ke di ase. Apna khan, ami khan ke mati ke, guest mati ke na gift dibole tu mana kuri kena ase. Hodai koi thake, kot kot ahile bi gift nidibi. Hoile bi apna khan hodai gift di thake, aro sob Naga manu laga culture hoise etu gift dia tu. Anyway, thank you so much for your beautiful gift in songs that you have presented to us. Ami ekta duita khushi dukan nishina, father phone to sob cover kuri kena ase, buja manu to buji ase, bosti manu khan to buja nai. Etu karne ami ekta duita enika ami khan kotha para olop bosti manu aro aha manu khan ke aro student khan ke share kuribole mon ase. Government tu sob sector te ponchibo napare. Government tu sob bhabna kuri thakile bi noponcha bishi ase. Kintu enika bosti bosti te, organization te, aro any private organization sector te, enika mon di kena, kinika kuri kena ami khan laga bacha khan future generation promote kuribo lage, aro competitive world te part lobo lage koi kena enika kam kuribo pari ase. Etu tu bishi dangor kotha ase de, choto nohoi etu. Etu pura hi dangor ulabole ase. Etu karne ami bishi khushi pai ase. Bosti manu khan ke enika kobole mon ase, etu apna khan la support lage. Council ke kobole mon ase, apna la support lage. Elders of the villages, etu khan apna khan la support lagi ase. Etu karne hodai enika apna khan support kura hai nishina bacha khan ke support kuribi, aro ami khan laga bacha khan bi manu competitive world te compete kuribo para kam kuribo dibo karne mon dibo lage aro jog dibo lage. Manu ki ki plan kuri thakile bi, aro manu ki ki kisim kisim program kuri thakile bi, if it is not God's will, it will never success. Etu koi ase na. Etu karne Isor logote hobo lage, aro we should always keep our mind that God is the only provider and God is only the savior. Etu mon te rakhibo lage. Enika rakhi kena ami khan kam kurile ki ki kam hole bi success hobo, aro ami khan bi ek din tu manu nishina dangor hoi jabo koi kena etu apni khan ke kobole mon ase. Bosti bade bosti manu khan tu dangor manu tu ami najane, dekha nai, hoile bi najana manu bi nai. Dangor officer, bureaucrats, IAS, IPS, etu khan enika ase koi kena tu nai. Ami khan duita tinta bosti tu etia khali ami khan duita tinta nai, ami laga area etu khan tu ami secretary te bohi ase, government te bohi ase. Amar la area manu kali etu bureaucrats te nai. Amar khan etu Ura area villages unit koi kena 12ta bosti ase. Aji tu etu amar logote aha manu, amar party manu khan bi ahi kena ase. Kintu etu amar niyam te ami khobor mon thaka tu hoile tu ami thake. Office te jale amar area manu ekta bi nadekhe tu. Bishi mon dukh pai de. Peon hoile bi, chowkidar hoile bi thakile tu ami khan amar la manu ase tu, amar la kam kuri de, amar manu ahile tu modot kuri de, tai ke rasta dekha de, tai ke office dekha de, kobole ase tu. Hoile nai tu. Ki karne? Ha? Ki karne ase? Ami khan mon nidiye na. Baba ama khan mon nidiye na. Bosti solanda bilak mon nidiye na. Leaders khan mon nidiye na. Youth khan, student khan mon nidiye. Aro kile nase? Ki karne competitive exam te najai? Ki karne service kuribole mon nai? Kuribole mon thakibo service. Hoile bi, etia ekdom policy change kuri kena, bishi strict hoi kena ase to. Sob manu ke bi dibole mon ase, dibo napare. Kintu in competitive exam, no one can stop you. Apni ke rukhabo naparibo to. Ami laga bacha ke rukhabo naparibo, apni laga bacha rukhabo naparibo. Jodi tai mon di kena, sincere hoi kena, puri kena, tai competitive exam sai. Etu karne, etu mon te rakhi kena cholabo lage, koi kena apni khan ke kobole mon ase. Students khan ke ekta kobole mon ase, Nagaland te enika bishi dukh pai kena ase government ke de. Etia 2 sal pura recruitment ban kuri kena ase. ACUT pura, NSF pura, ENSF pura, NGOs pura, bishi kisim kisim dikdar di kena recruitment kuribo napari kena ase de. Kintu etia cabinet decision kurise, partial ban lift hoi kena, department exam conduct kuri kena, recruit kuribi koi kena, etu criteria banai dise, etu laga post, etu laga post, etu laga post, etu NPC te conduct kuribo, etu tu department pura kuribo, etu tu NET pura kuribo, eneka cabinet decide kuri kena, decision loi kena, lift kurisile, ako India te political party iman ase, Nagaland te iman ase, to kam nidile bi, mudot kuribo para nohoi kena digdar dibo laga party bi bishi ase to. Amar NPP party khan to High Court te case kuri dise. Department te exam kurile to etu to manu, etu corruption nohoi jabo. Etu karne kuribo nalage koi kena High Court te case kura tu stay on kuri dise. 4 months time dise, 4 months time te affidavit file kuri kena partial lift kurise. Hoile bi etia ki ekta stumbling block, the biggest stumbling block for recruitment. Etia ki hoi kena ase? Apna khan bi huni thakibo to. Etu partial ban hoi kena court bi recruitment start kuribi koi kena. Kintu NSF tu for last so many years, etu NSSB, Nagaland State Selection Board, constitute kuribi, aro tate hi interview conduct kuribo lage, number one. NPSC laga post kiman ase, etu to requisite kuri NPSC ke dibi. That is two. Eneka hoi kena thakise to. Kintu etu to nohobo. NSF demand kura thi kuri dibo koi kena NSSB constitute kuribo koi kena start kurise. Interview has been conducted for officers, exam controller, assistant controller, aro member tinta thakibole ase, two members with one chairman. Etu tu hua nai, member tu chairman tu select hua nai. Many application has been received for a membership and a chairman. Hoile bi etu exam controller aru assistant controller tu interview di conduct khotom hoise, result dia nai de. Kintu tate ki ba dangor jhamela hoise. Dangor jhamela to hoise to. Amar brothers in ENPO, na? ENPO, ENSF, Eastern Nagaland Public Organization, Eastern Nagaland Students Federation, 45% reservation tai ke dibo lage. 45% out of 100. Six tribe 45 lobo. The rest 13, 14 tribe tu 55 lobo koi kena etu para jhamela kuri ase de. To janibi. Ki karne recruitment nohoi? Ki karne ekta bi appointment napai na? Eneka jhamela ase. To apni khan janibo lage de. Etu karne employment pabole iman easy nohoi. Ami etu kobole mon ase to. Etu karne student khan tu sincere hobo lage. Apna hard working hobo, hard work kuribo lage. Tetia tu hi apna competitive te jai kena ulabo de. NPSC exam jai kena ulabo de. Nohole tu NSSB hobo na nohobo najane. 45% tu charta pasta tribe loise koile tu 55% tu 14, 15 tribes tu jhagra hobo to. Hobo bujhi na. Etu karne student khan specially request kuri mon thaka to apna khan ekdam sincere kuri na, hard work kuri na, puri kena, etu NPSC competitive exam te jai kena to manu banabo lage. Nohole to chance bishi dikdar ase de. Etu hi apna khan ke student khan ke kobole mon ase to. Etu karne etu mon te rakhibo lage. Etu hobo karne to student khan etu sincere aru etu puribo karne to baba ama khan, parents khan, village elders khan, village authority khan sincere hobo lage, sincere hobo lage. Aru tai khan ke educate kuribo lage. Amar Naga manu style, dangor mistake ekta ase to. Naga manu style. Suppose kunba ekjon dhun mara ase. Tai dhun ase, tai Delhi te tai la bacha rakhi dise to. Tai ke sai kena, tai bi mati olop thaka tu bikiri kuri kena tai la bacha bi, amar sathi tu, amar la friend tu, amar bosti manu ekta tu Delhi te bacha pathabo parise, ami tu naparibo niki koi kena mati olop thaka tu bikiri kuri kena pathabo. 1 sal khabo, 2 sal khabo. Maximum 3 years, 3 years tu BA puri kena ahibo naparibo. 3 years tu engineer puri kena ahibo naparibo. Doctor puri kena ahibo naparibo. Na? 3 years pichot palibo napare. Poisa nai, mati thaka bi kurise. To wapas ahibo, aru tai to frustration hoi kena bodmas kore. Ekjut hoi jabo, underground jai jabo, faction jai jabo, extortion start. Naga manu laga mistake etu. Dangor ekta ase na. Etu karne ami khali student nohoi kena baba, ama aru parents ke bi kobole mon thaka tu hoile to apuna laga capacity hisab te plan koribi. Kot kot te porile bi, Delhi te porile bi, Kolkata porile bi, Dimapur porile bi, baire te porile bi, sincere hole to kile manu logote compete koribo naparibo na? Etu manu patai ase, manu jai ase, "Etu dangor school ase, etu English school ase, etu private school ase, etu government school ase." Etu nasabi. Bhal para bachai ke prarthana koribo na. Oh, sincere kori, poribi de. Syllabus tu ki ase to? Apuna Bombay te pathale, apuna Bokajan te pathale, apuna Bade te pathale, Kiato te pathale, syllabus ki pura so na? CBSE, NBSE na? Syllabus ki ase to? Etu nasabi de. Apuna laga capacity hisab te apuna bacha khan ke joton kuribo lage, sai kene eneka bacha khan ke brought up kuribo lage, eneka apuna khan sob ke ase. Etu mane kobo bishi kotha koi thakila bishi koi jai, etu karne etu short ami koa tu mon te rakhi kena kineka koi kena ami khan compete kuribo, etu mon te rakhibo lage koi kena apuna khan ke kobole mon ase. Etu library khola tu students khan, library khola tu library kholi kena rakhibole nohoi, puribo karne ase. Etu karne school te jabi, baba ama ke modot koribi, apni ki kam kori ase koribi, kintu at least half an hour, 1 hour rati te library te ki kam ase, etu koribi. Book knowledge, kono bi ki ki elements, dunia te ki ki elements hoile book knowledge defeat kuribo napare, maribo napare ne. Book knowledge tu ekdam important ase. Kitab pora tu sob whole world, apna bosti te bohi kena, Bade te bohi kena, Kiato te bohi kena, Ura te bohi kena, whole world hat te rakha jina pura pare de. Etia etu far from ase. YouTube te napai, book te paba de, kagos te paba de na. Bhal bhal kagos, bhal bhal kitab khan collection rakhi kena puribole dibi. Etu karne khali kholi kena rakhibi, make it use na. Cholabi, cholabi de. Hoile bi kholi kena rakhi na, ekdam eku nokori kena fungus kuri kena rakhibo dibi. Koi kena apuna khan ke, student khan ke kobole mon ase. Last, Naga manu khan tu etu festival kore. Ami khan tu sob jana ase. Bangali khan tu 12 mahina 13 puja koi thake. There are 12 months in a year, but they observe, they celebrate 13 festival. Bangali khan tu. Etu karne tai khan ke sob India manu khan tu sob Bangali khan tu 12 mahina 13 puja ase. Eneka koi thake. Etu nisina Naga manu bi 16 tribe ase, different festival ase na. Aru etu bi ekta nohoi, duita, tinta na, hisab te. Kintu government policy apuna khan sob janise, in 2004, etu sob mili kena, nije nije laga bi kuri thakibi, kintu nije nije mili kena, ekbar bole to festival of festivals, ekbar Kohima te sob jate ahi kena nije nije laga culture, custom display kuribo para ekta kuribo lage koi kena start kura tu etu Hornbill Festival koi kena etu Kohima te Kisama te kore. Last year kuribo para nai, pandemic para. Etu sal tu dangor program kuri kena start, kali para start kick off kuribo ase Hornbill Festival. Etu karne para manu tu jai kena sabo. Etu bi apni khan ke jai kena sabo dibole mon ase de. Aji kali nohoi, every day 1 to 10, etu alag alag tribes ja manu janise, najan nasa khan karne ekbar bi attend kuribo napara khan karne bi ase. Etu every day, aji tu Chakhesang khan 1 baji para 2 baji dance kuri thakibo. Sema khan tu 2 baji para 3 baji dance kuri thakibo. Aru Konyak tu 3, 4 baji para 5 baji dance kuri thakibo, eneka ase de. All day program ase. Aru stall bishi ase. Nija nija la stall ase. Etu morom ase. Aru sob etu Every items, food items, aru tu manu chola laga items, bishi pabo, etu khan bi ekbar te visit kurile bhal ase, enika hi apna khan ke kobole mon ase. To karne etu bi mon te rakhibi koi kena apna khan ke bi janai di ase. To last koi dise, aru last ekta hobo, etu amar khan etu, I'm sorry, tai khan tu nobujibo, hoile bi ami ekta aro politics kobo lagibo, tu na bana logote ase na. Sob manu tu ki hoise, ki kuri ase, opposition government ase, apna ki kuri ase, eneka bhabi thakibo, to amar constituency manu khan tu na, are manu khan. Etu Naga solution, ami khan sob jane ase. More than 70 years, ami khan struggle kuri kena, sacrifice kuri kena, amar grand great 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 grandfather, grandfather, amar baba, ami etu karne sacrifice kuri kena ase, hoile bi etu bi independence pa nai no, kali pabole ase, porsu pabole. Ami class 3 te thaka time te, amar la uncle ekta, tai Naga army te captain thakise de. Hai, independence tu next month pabole ase. Bhal para bhal puri de. Aru pa loa din te ami cycle ekta kini dibo koise ami. It was in 1968. 68 ase to. Etu kot paise? Aru kot cycle paise? Tai mora bi musil. Tai ami ke cycle dibo napare kene musil. Iman sal enika pura aha para. Etia olop usor te aha nisina hoa karne. Political party alag bohi thakile, underground faction alag kuri kena bohi thakile, ketia bi solution nahibo. Government of India koise, etu settlement di dibole mon ase. Prime Minister has committed to settle the Naga political issue. Hoile bi one agreement, one settlement, one solution koi ase. Ami khan 10ta group ulaise, kot pura ektai koise 10ta dibo, nadibo koise, kina kuribo? Tam mili kena, etu kisim kisim committee banai kena political, overall political party khan tu kotha kuribole kosis korise, hoile bi napare. Kile different party, different color, different ideology, different manifesto. Na, etu karne milibo napare to. Etu pura nai. Poila our ground khan opposition less government banai kena ekta house te bohi jai kena NPC sob ke ami khan ke hoise de apna khan ke kuri. Ekta group banai bi aru mili kena one voice loi kena Government of India logote settlement di di ami khan tu final hoise. Kobo karne ahibi koi kena mati kena opposition less government de ase de. Nohole mane apna ke to etu minister ke dibo, etu apna ke etu advisor dibo, apna to etu supply dibo, R&B apna ke dibo, home apna ke dibo, kena ami ke mata nai. Bishi khushi pa ase. Kam kura to shuru hoa time te to eku bi aram nai na. Bishi dukh pai. Hoile bi aji iman tak punchi ja to khotom hoise, ena nohoi. Hoile bi ekdom dikdar wala khan tu par hoise. Library saise koile tu library nisna bi nohoi, eta tu. Hoile bi shuruwat ekta ase. Kintu etu shuru hoa ja tu dangor aro tala purpose ki ase, etu fulfill kuribole time hoa ase. Aro etia tu koa nisna, ekbar dukh pai na thakise, aji shuru hoise, to kam kuribole easy hoi jabole ase. Etu karne ekdom khushi pa ase. Etia tu aji inauguration kurise, hoile bi etu phat books khan hoile bi phat bota hoi jabo. Aro manu bi ekdom interest para etia tu madad kura shuru hoise. Aro shelf khan hoile bi, ki ki hoile bi, etu khan sob kuribole aram hoi jabole dikhi kena ekdom khushi pa ase. Aro etu ekla nohoi, moikhan toh ekdom etu lagia la ase, community think kuribo lagi ase. Bacha khan ke, students khan ke, nohoile bi graduate ho ja khan hoile bi, etu khan hoile bi, etu use kuri kena. Kunba tu dibo, kunba tu lobo, ena kurina chutu manu bi lab pabo, dangor manu bi lab pabo, dia manu bi lab pabo, loa manu bi lab pabo, ena la din ahibole etu Isor ke prarthana kuri ase. Apni khan bi as a student union, etu library tu kinika utilize kurina jabole bhabi ase? Etia tak tu books tu komti ase, ki misa kobo. Hoile bi aji inauguration hoise. To ena hoise hoile moikhan tu kot kot te channel kuri kena books tu ani lobole la rasta khan sai ase. To etu khan hoi jaise koile tu moikhan tu ekta focus tu chutu manu khan karne ase koile tahan ke toh games khan hoile bi, nahole ki ki hoile bi, etu alag form alag alag hoina education dibole mon ase. Hoile bi ekta focus moikhan la dangor la toh, moikhan toh etiya tak moikhan la bosti toh chutu ase, ekta kun bi gazetted officer yate para ula la nai. Toh moikhan prarthana kuri ase, etu library cholai kena, etu materials khan rakhi kena promote kuribo, tahan ke motivate kuribo, aro facilitate kuribo, ena kurina tahan ke MPSC khan tu aro UPSC khan tu exam di kena prarthana kura tu ek din nahole ek din tu jaldi hoi kena moikhan ke bi ekta officer pai jabo koina etu bhabna ase. The Bade Library that has been inaugurated this morning was initiated by IDA through the Students' Unions of Bade. They were actually eager to have a library in order to bring the students and have sort of reading, inculcate into a habit of reading. And as one of our interns who had from St. Joseph had come over here, the Students' Union expressed their desire to have a library, which they communicated to IDA. And then we took up and made a study how this project can be accomplished. And that was the beginning of the library in Bade that started. As a pure initiative of students who were really interested in reading and having a habit of, inculcate habit of reading into the other children. Aji 30th November, Pade Busti te, Pade Students Union laga library hall, etu aji toh Zhimomi MLA tai para inaugurate kurishe. Aro ami khan Pade Students Union laga president ke kotha kurina jai hisab te, tai para bi ekdam khushi laga kotha janai dishe. Aro tai para bi koishe ki etu library hall te NPSC, nohoile bi UPSC experience khan ahikena yate para puri kena ek din toh hoile toh busti laga naam roshan kuribo koina tai bisas ase koina etu ami khan ke janai dishe. Sai thakibi Nagaland TV, moi ase Kermito Nungti with camera person Joa Jinglong.